Ṭhian duh takte u, chibai vek u le. Manipur hi India rama ni 15, thla 10, 1949 khan rin luh a ni a. An rama lut tur lo danna permit system an neih ṭhin pawh ni 18, thla 11, 1950 khan tihtawpsak a ni zui ta bawk a. Kum 70 zet hnua ILP pek an lo ni leh ta hi kan lawmpui hle a ni. Amaherawhchu, Manipur aṭanga Mizorama lo zinte lakah ILP kan phut loh laiin, anni erawh chuan kan lakah ILP an phut tlat thung a. Hei hian Manipur sawrkarin tlangmite laka an rilru put dan a tichiang hle a ni. Tuna buaina hi thil thar a ni lo va, rei tak ata lo inmun tawh puak keh a ni. Kum 2015-ah khan Manipur sawrkar chuan The Protection of Manipur People's Bill 2015 chu a lo pass daih tawh a nih kha. He bill hian kum 1951 hnu lama Manipur-a lutte chu Manipur mi leh sa ni lova ngaih tur a ni a rawn ti ta a. Tlangmite ram an chhuhsak theihna tur kawng an zawnna a ni. He bill rual hian The Manipur Land Revenue and Land Reforms Seventh Amendment Bill 2015 chu pass a ni bawk a. He bill hian tlangmite chenna rama Meitei hoin inhmun lo ram an neih theihna kawng a hawnsak ta bawk a ni. Heng bill te hi dan pangngai anga sawi ho leh buk pawh ni lovin, hmanhmawh takin minute 5 chhung lekin pass an ni. Meitei ho chenna hian district panga awmin a ram zau lam hi 10% vel chauh an luah a. Tlangmite chenna hi 90% vel lai zau neiin district 11 a awm a. Meitei ho hian tlangmite chenna rama inhmun lo ram an nei hi danin a phal si lova, dan thar hmangin hma an la ta a ni. Heng dan thar an siamte hi duh lohna entir nan ni 11, thla 9, 2015 khan Imphal leh Lamka inkara motor sang chuang lai nen flag dum tarin kawng zawh a ni a. Hetah hian min sawm ve avangin kan va tel ve nghe nghe a. Martyr-a thi mi pakuate ruang kum 2 dawn lai, ni 600 chuang hret phum lova an dahte pawh puanin kan va tuam a. JAC office-ah press conference kovin Zo hnahthlak zawng zawngte huap tur political demand siam a ṭul thute kan sawi ho a ni. Tuna buaina hi Meitei hoin tlangmite ram chhuhsak tuma an hmalakna kal zel kha a ni a. Manipur BJP sawrkar chuan tlangmite chenna ram zau tak chu Reserve Forest-ah leh Wildlife Sanctuary-ah a puang ta a. Churachandpur District chhunga hmun ṭhenkhat chu wetland-ah a puang ta bawk a. JCB nen inte suasamin chhungkaw tam tak chenna nei lovin an vakvai ta a. Manipur hi Meitei ho ram chauh a ni bik lova, hmasang ata kan pi pute del ram a ni. Vanhnuailiana leh Manipur Raja te kha an indo fo va. Meitei sipai sakawr chunga chuanga awm phaw inbel te lakah khan kan pasalṭhate an tawlh ngai lo. Ṭum khat phei chu Vanhnuailiana pasalṭhate khan silai 60 lai an chhuhsak a ni. Ni 3, thla 5, 2023 khan All Tribal Students Union chuan peaceful rally an nei a. Meitei lamin tharum an thawh hmasa ta a, Leisang khaw bula British sawrkar leh Kuki indona hriat rengna gate chu halin buaina chu a punlun chho ta a ni. He buaina hi Meitei ho leh Zofate inbeihna a ni ringawt lo va, Manipur sawrkar leh Zofate inbeihna a ni. Manipur sawrkar hian an police commando te chu silai nen hma hruai tirin an hnungah mipuiten an zui ṭhin a. Nimin maiah pawh khan Moirang Police OC leh commando te chuan Ngualngat leh Laika khua te chu silai nen an bei a, thi leh hliam eng emaw zat an awm a ni. Sawrkar chu buaina chingfel tura ban phartu tur a nih laiin, ualau taka ṭan lam tilangin inbeihna a hmatawngah a ṭang ta zawk a ni. Buaina chhuah hma hian Manipur sawrkar chuan civil mite silai a tuntir hmasa vek a. Hei hian he buaina hi ruahman lawk a nih zia a ti chiang hle. A rang thei ang bera President rule a dah turin Central sawrkar kan phut a ni. Mizoram sawrkarin a thei ang anga hma a la hi lawmawm kan ti a, a thei ang anga ṭawiawm zel kan tum a ni. Hnam thil a nih avangin party bil hamṭhatna zawng lo turin party tinte pawh ka ngen a ni. Kum 2015 buaina chhuak khan in unauna leh pumkhatna zan khat thil thuah a lo piang nghal mai a, chunglam hnathawh a ni ang kan ti hial a nih kha. Tun ṭumah pawh chhul khat chhuak kan nihna chu a hun takah tih lan a lo ni leh ta a. Meitei hote pawhin unau kan ni tih hi an hai lo va, chibing te tea min bei lovin min vai hma vek mai a nih hi. Kan unau Manipur-a awmte pawhin in pian, in seilenna hmunte kha lo tlanchhiatsan hauh suh u. Ral hmatawngtu Tribal United Volunteer te kha kan chhuang tak meuh a che u. Zoram mipuite hi in nat rualin kan na ve a, in tan kan inkau reng a nia. A tawp berah chuan he buaina phenah hian hnam an min dintu kan Pathian hian thil tum a nei ngei ang. Meitei hote nen hian rorelna pakhat hnuaia awm zui zel chi kan ni tawh lo. Separate administration kan sual chhuak ngei ngei tur a ni. Tun thla ni 10 nia khan buaina lo chhuah ṭanna Leisang Anglo-Kuki War Centenary Gate Meitei hoin an hal chhiat tak Kangvai khua aṭanga Meitei awmna lam KM 1 vela hla a "Welcome to Greater Mizoram" tih intar ta kulh mai te hian hnuk a ti ulh a ni. He buaina hi unau kan nih min hriat thar tir leh tu, pumkhatna min petu, hnam anga kan dinchhuahna tur hmanrua leh malsawmna inthup lo ni mawlh rawh se, ka lawm e.